ukuba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa ukuba khange uyifumane iValentine lecawa siyenzele wena ukuba uyifumene ke iValentine andikho sure kodwa lecawa nawe sizamela ukuyenzela wena icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngoku icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Thabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane mazi. Thabatha ithuba sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndimsihle Bunani andihamba ndedwa ndihamba nalo mkhosi. Bawo masibulise ke komama utata ubhuti nabosisi nontanga ndini kuye wonke ke umuntu osibukelayo ngale mini namhlanje kwindawo zonke ke enisibukela nisimamelane kuzo ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sawuhlala sonke fikelela ixesha lethu lokugoduka baba. Bawo phambi koba ke siyivule inkonzo masiqale sithi xolweni bazalwane. Bazalwane sicela uxolo. Bawo masivule inkonzo umthandazo. Asithandazeni bazalwane. Yise wenkosi yethu Yesu Kristu. Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu. Siyibulela Thixo wethu olungileyo ukulondolozwa nguwe. Siyibulela Thixo wethu uthandekayo ukugcinwa kuwe. Thixo wethu onamandla amakhulu. Thixo wayizolo. Thixo wanamhlanje. Thixo wakuxesha elizayo. Thixo okwazi ukuxhamisa nokuphunzisa. Thixo wethu olungileyo amaqhaphakazi. Thixo wethu okwazi ukuwisa imithi emikhulu yaseLabanoni. Thixo wethu uthandekayo. Thixo wethu onamandla amakhulu okwazi ukuvula amanzi. Thixo wethu uthandekayo elwandle uwacande kubili. Thixo wethu othandekayo oviwa imimoya. Thixo wethu othandekayo. Thixo wena okwazi. Thixo wethu olungileyo sesithi sincanyiwe. Thixo wethu othandekayo wena usilungise. Siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo. Siza phambi kobuso bakho Thixo wethu olungileyo. Ingekho enye into esithembe yona. Ingekho Thixo wethu olungileyo nenye iplan Thixo wethu olungileyo esinayo engqondweni. Usisiqalo Thixo wethu olungileyo sobomi bethu. Usisiphelo Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu. Thixo wethu othandekayo ke sizama nje ukusondela phambi kwakho. Sizama Thixo wethu olungileyo ukuthetha nawe. Sizama Thixo wethu olungileyo ukutahuzisa. Thixo wethu onamandla amakhulu kuwe. Thixo wethu othandekayo. Xa siqala lenkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu. Nceda ke Thixo wethu olungileyo uhambe nathi. Thixo wethu othandekayo. Nceda Thixo wethu onamandla amakhulu uNkulunkulu wethu wasezulwini. Uhlale Thixo wethu olungileyo kuwabo basibukeleyo. Thixo wethu othandekayo. Basibukele Thixo wethu olungileyo benezinto ezahlukeneyo. Thixo wethu namandla amakhulu. Basibukele Thixo wethu othandekayo benobhaka. Thixo wethu olungileyo ababathweleyo. Basibukele Thixo wethu olungileyo benamatye. Thixo wethu olungileyo abasindayo. Thixo wethu othandekayo. Basibukele Thixo wethu olungileyo benamanxeba. Thixo wethu olungileyo afresh. Thixo wethu onamandla amakhulu amanye. Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu yiminyaka. Thixo wethu wasezulwini. Kodwa Thixo wethu olungileyo ayeka nje ukugqiza. Thixo wethu olungileyo kodwa ubuhlungu bokuqulungana kwenxeba. Thixo wethu othandekayo kuhleli kukhona. Thixo wethu othandekayo sibazisa ke kuwe. Thixo wethu olungileyo uNkulunkulu wethu wasezulwini. Thixo wethu omhle kangaka sibasondeza kuwe. Thixo wethu othandekayo abazali. Thixo wethu olungileyo
omama Thixo wethu olungileyo, tata Thixo wethu onamandla amakhulu, obhuti Thixo wethu olungileyo, sisi Thixo wethu othandekayo, abantwana Thixo wethu olungileyo, sibasondeza kuwe Thixo wethu olungileyo, abanemisebenzi Thixo wethu othandekayo nabangebinayo Thixo wethu onamandla amakhulu imisebenzi Thixo wethu olungileyo, sibasondeza kuwe Thixo wethu olungileyo, abanesonka Thixo wethu olungileyo nabangenaso Thixo wethu olungileyo, sibasondeza kuwe Thixo wethu olungileyo, abanembadada Thixo wethu olungileyo nabangenazo Thixo wethu olungileyo, ngoba wena awumkhethi wabuso bamntu Thixo wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu namandla amakhulu. Sibeka ke Thixo wethu olungileyo umkhonzi wakho Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu, xa Thixo wethu olungileyo ezokubeka ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo, malithi lakutyhilwa Thixo wethu othandekayo, sibuve ubuncoko bakho Thixo wethu oluthandekayo, sikuve Thixo wethu olungileyo uncokola nathi Thixo wethu othandekayo, sikuve Thixo wethu olungileyo uyi-ankile yomphefumlo Thixo wethu othandekayo, sikuve Thixo wethu olungileyo usiqondisa indlela Thixo wethu onamandla amakhulu Thixo wethu wasezulwini, sikuve Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla, usinhlanhlatha amadolo aba batyhafileyo Thixo wethu othandekayo. Yenza ke Thixo wethu olungileyo ngoba uThixo bakho Thixo wethu othandekayo, yenza ke Thixo wethu olungileyo uphendula imithandazo yethu, kakade wena unguye uThixo ophendulayo Thixo wethu olungileyo, yenza ke Thixo wethu olungileyo uve imithandazo yethu Thixo wethu onamandla amakhulu, kakade wena unguye uThixo ophendulayo. Siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo, nguKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani kuye uyisema kuye Yesu
Bawo masibulele ke ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bazalwane ke phambi kokuba ke siqhubeke kule veki kupheleyo ke asikwazanga into yokuba si-upload ngenxa ke yemeko. Ezinye zemeko ke bazalwane zenze sithi ngoko ke yiloo nto sithi sicela uxolo. Kodwa ke sibuyile ke kule veki ngethemba lokuba asiphinde silahleke. Ke ngoku bazalwane sicela ke torhana sicela ke okanye mandithi bawo maniqale ndibulele nangona bawo singakhange si-upload kule veki kupheleyo kodwa ke ukhona umuntu oye wanikela. Sibuyiswa nangulo mnikelo ke bazalwane, sibuyiswa nangulo mnikelo. Ukhona umuntu oyi-1 oye wadecide into yokuba yena ingathi uyayithanda le nto ayibonayo wacofa usubscribe. Ngoko ke ukuba ukamcofa usubscribe wena njengoba ubukele, siyacela bazalwane ngumnikelo lowo, ngumnikelo ozasibangela nathi sikwazi umane siphakama sisithi gqolo sizokwenza le nkqubo siyenzela nina ngaphezu kokuba siyenzela thina. Ngoba ke as much as sithi bazalwane le nkqubo siyenzela nina kodwa ke nathi le nkqubo iyasiphilisa. Ngoko ke bazalwane siyacela into yokuba libe kunye nathi kule ndlela esiyihambayo yalo nyaka kucawe abantu abangacawiyo ucofa usubscribe. Ungalibali ke ukuba sokucofile usubscribe ucofa ulike. Ungalibali ke ukuthi ucofe ushare. Ungalibali ke kwindawo uhamba kuzo, kwindawo oxelenga kuzo, kwindawo ufunda kuzo, kwindawo othetha umgosi kuzo, kwindawo ovalentine kuzo. Ungalibali ukuthi icawa yabantu abangacawiyo yadlala rhoqo. Icawa intsimbi yesihlanu ibhexeshwa ke nguSihle wakabonani engahambi yedwa ihamba noAnele wakamboni. Siza kuya ke bazalwane emazweni. Bawo abantu basilinde. Yo bawo bekungenzima kule veki. Bekungenzima kule veki kupheleyo. Nqanda amanzi engenendlini. Abangasoyiki bayazikhomba. Bayazikhomba bawo. Nithi sizawukhonza phi? Hey bawo. Sicela man, sicela uxolo. Sicela uxolo kakhulu. Kodwa ke into emnandi le nangona singekho bawo Ikhona ikhona icawa yabantu abangacawi. Ikhona ne-episode umuntu angayibukela. Angakhange ayibukele bawo. Zikhona zininzi zenzelwe nina kodwa ke nje ukuthi siyaxolisa kakhulu for into eyenzekileyo kule veki kuphelileyo. As much as bana ezinye ibizimeko okanye besithi kodwa besinyanzelwa ke zizinto bezininzi bezixabanise thina. Kodwa ke siyaxolisa kakhulu ke nemozulu ke nayo iyadlala eyayo indima ukwenzela ubana singakwazi ukuthi siyifumane kakuhle. Asingabantu ke bomlumiso bawo. Asingabantu bomlumiso. Leya siphose pha senzentsha bawo. Senzentsha. Asingabantu be-archives manje archives. Senzentsha. Bawo silindiwe kanene. Silindiwe bawo. Sicela ke abantu basilinde kule ncwadi kaRute isahluko sesiya sokuqala 1 ivesi leya ka-16 uRute chapter 1 verse 16 emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaRute ngesahluko sokuqala ngevesi ye-16 phantsi kwesihloko esithi ukumka nokubuya kukaNaomi. Incwadi kaRute chapter 1 verse 16, ukumka nokubuya kukaNaomi. Soqala ke phaa kwivesi ka-14 ifundeka ngolu hlobo. Baliphakamisa ilizwi labo babuya balila. U-Orpa wamanga uninazala, ke yena uRute wanamathela kuye. Wathi yena, uyabona umkhuluwakazi wakho ubuyele kubantu bakowabo nakothixo bakowabo. Buya nawe ulandele umkhuluwakazi wakho. Wathi uRute, musa ukundibongoza ngokuthi mandikushiye ndibuye ndingakulandeli, ngokuba apho uya khona ndiya kuya nam, apho uya kuthi vu khona ndiya kuthi vu nam. Abantu bakowenu baya kuba ngabantu bam, uThixo wakho abe nguThixo wam. Apho ufela khona ndiya kufela khona, ndingcwatyelwe khona. Makenjenje uYehova kum, aphinde ukwenjenje, ukufa kodwa okuya kundahlula nawe. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo uYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bazalwane, masinamkele ke abaqalayo ukusijoyina icawa yabantu abangacawiyo. Sikwincwadi ke kaRute ngesahluko sokuqala ngoverse 16 ukumkani ukubuya kukaNahum. Ningalibali ke bazalwane ukunikela cofa subscribe. Ifundeka ke ngohlobo. Wathi uRute, musa ukundibongoza ngokuthi mandikushiye ndibuye ndingakulandeli, ngokuba apho uya khona ndiyakuya nam, apho uya kudivu khona ndiyakudivu khona. Abantu bakowenu baya kuba ngabantu bam, uThixo wakho abe nguThixo wam. Apho ufela khona ndiyakufela khona, ndingcwatyele khona. Makenjenje uYehova kum, aphinde ukwenjenje, kukufa kodwa okuya kundahlula nawe. Aba ke bazalwane, abantu endandikhe ndabava bawunguni bethetha ngale ncwadi, bathi aba kuzama ukulungiselelwa okanye kuzanywe into yokuba sizanye ukukrotyiswa kumnombo wendlu kaDavide, into yokuba lo mfo usuka phi. Kodwa ke asikafiki kuloo nto, ngoba noba yephi bawo ifilimu ine-setup yayo, ngenxa yokuba kukho apho kubhalelwe khona. Ngoko ke singekafiki sinjalo, siqala sibonisa into yokuba kwakukho umama othile ekwakuthiwa nguNahum. Owayetshatele kwindoda ethiwa ngu-Elimeleki, indoda yaseBethlehem. Yabona ke bawo, indlala yinto ekudala yabakhona. Kunjalo nje indlala kudala yayenza into abantu into yokuba bashiya amakhaya. Umzekelo apha eDimbaza sinabantu abafike eDimbaza kuba bezama ukugxotha ikati eziko emakhayeni abo. Nabazali bethu ayingaba balapha, ngoba indlala inayo into yokuba balekisa abantu emakhayeni abo kuba bezama ukukhangela amarhiwa aluhlaza. Le ndoda ke kuthiwa ngeli xesha eBethlehem kwakubakho indlala, yakhangela isonka kwilizwe lamaMowabi, ihamba nonkosikazi wayo uNahum. Apha ke kutshateni kwabo kuthiwa babe noonyana ababini. Oonyana babo ababini ekukhuleni bafumana amakhosikazi kweli lizwe lokubaleka indlala. Kodwa ke ngenxa yokuba bawo ikhaya izawuhlalela ikhaya, abantu bawo babaleke kodwa kwiindawo abakuzo baphinde bacinga ikhaya. Kuthiwa lo mama kuzo zonke izinto eziye zenzeka uye walahlekelwa ngumyeni. Lo mama uye walahlekelwa nangoonyana aba, washiyeka nomolokazana uOpa kwakunye noRute, bantwana bahle bakaThixo. Ekuhlaleni kwakhe ecinga into yokuba uzayithini le nto, kwavakala isigidimi sokuba ekhayeni
siye safumaneke sonke. Ngoko ke umqolo wakuba phandle bawumnguni kulula okanye kungcono into yokuba abuyele ekhayeni, ngokuba ukubuyela ekhayeni noko kuthi izaba khona into yokombatha onokuyifumana. Bantwana bahle bakaThixo, ingakumbi xa kwilizwe lokuphambukela yonke into ubunayo iye yakulahlekela. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi amatshipa bawumnguni alahlekelwe zizinto kwiindawo abakuzo ngoku, baxakwe nje kukuba abanamali yokugoduka. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa lo mama wathi akuva into yokuba sikhona isonke ekhaya, wacinga into yokuba kungcono agoduke. Bantwana bahle bakaThixo, kulula okanye kungcono bawumnguni into yokuba ukhangele izinto okanye uzame uphinde ume kwindawo oyaziyo into yokuba iikona zalapha ndiyazazi into yokuba zime njani. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa apha endleleni lo mama uyaqonda into yokuba kukho abantu abangalaziyo eli lizwe ndiyakulo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje aba bantu baze emzini am ngenxa yoonyana bam. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ingangathi futhi aba bantu basebatsha apha ngokwembonakalo yabo, ngoko ikamva labo lingaphinda liqaqambe futhi. Bantwana bahle bakaThixo, aba bantu bangaphinda bafunane abanyabayeni. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba lo mama ingangathi ngumama lo onothando. Bantwana bahle bakaThixo, wabavumela abantwana into yokuba ningabuyela bantwana bam emakhayeni enu, ngoba ngoku andawuze ndiphinde ndibe nabo nyana. Kunjalo nje nelami ixesha seligqithile, anakufumana kwamyeni mna. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko wabacela, kunjalo nje wababongoza oomolokazana bakhe into yokuba ndiyekeni mna ndiyokulila ndiyokukhala ekhaya. Kunjalo nje ndiyova umphefumlo wam ukraka ndibe ndisekhaya, kodwa ndinganifaki nina kulo dyokhwe, ndingakufaki ukusindwa kwam phezu kwenu nibe nibancinci kangaka nisenokubafumana abayeni. Bantwana bahle bakaThixo, omnye ke bawumnguni ngenxa yokuba uyayiva le nto. Kunjalo nje ngamathuba amaninzi bawumnguni xa umntu ethethile uye umamele nawe uqonde into yokuba ingangathi le nto ingandinceda, ngoba le ndawo kiwa kuyo andiyazi, kungcono mna ndihlale apha ngoba mna ndingowakwaMowabi. Bantwana bahle bakaThixo, wahlala umkhwekazi kaRute wamanga uninazala wakhe, mhlawumbi ngamanye amathuba kukubulela bawumnguni into yokuba undenzele inceba, ngoba umamazala amathuba amaninzi kumele athotyelwe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa lo mama ubavumela abantwana into yokuba mababuyele emakhaya, ngoko senokwenzeka lo molokazana ubulela into yokuba inceba le undenzela yona mna benza uhamba ngoba ndihloniphe umyeni wam. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ndihloniphe nomzi wam lo ebendingene kuwo. Bantwana bahle bakaThixo, wamanga uninazala wabuyela koothixo bakhe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa wahlala uRute wathi mna andiyi ndawo. Uthi umbhali bawumnguni uRute yena wanamathela. Waba wamanga uninazala kodwa uRute wanamathela. Bawo kukho amazwi endakhe ndawava esilungu athi the blood of the covenant is thicker than the water of the womb. Bantwana bahle bakaThixo, igazi lomnqophiso linamandla ukogqitha amanzi esibeleko. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi loo nto amanye amathuba okanye amathuba amaninzi siye sithathe isigqibo sokuba sizawunqophisana nabantu abathile. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko umnqophiso amathuba amaninzi bawumnguni uyogqitha ohlule umntu into yokuba besihleli esibelekweni esinye. Ngoko thina singama sithi singabendlu enye, kodwa umntu oye wathatha isifungo phambi koThixo wathi mna ndizawuhamba le ndlela. Bantwana bahle bakaThixo, uye alibali into yokuba kukho abantu endiye ndalala nabo esibelekweni, okanye kukho abantu endaye ndalala kunye kwisibeleko esinye nabo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko umntu akhumbule into yokuba
esona sifungo endasifungayo kukuba ndishiye ikhaya ndiyokwakha umzi bantwana bahle bakaThixo. Ngoko ingangathi uRute ucinga isifungo awakhe wasibeka ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amathuba into oyifunge nomntu bawumnguni uyifunga sele ngekho. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi uRute bawumnguni usibonisa into yokuba xa wenze isivumelwano hlala kuso. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kulula ukuthi mnguni ewe sizahamba kunye kodwa ungabikho wakufulathela. Ndicinga into yokuba ndiza kwenza le ephambi kwamehlo am ngoba wena mntu endivumelene naye awukhange undibone. Namhlanje uRute uthi ukuba sivumelane nabantu masisigcine eso sivumelwano. Sisicine. Oh, bazalwane apha endleleni, bazalwane, ewe sizawuphuma ekhaya. Bamnguni kuzawufika ithuba lokuba siphume ekhaya bantwana bahle bakaThixo, kodwa apha endleleni kukho abantu esiza kuzikhethela bona. Nkosi yami. Yanga bazalwane, abantu enizikhethela bona apha endleleni bangafana nalo mama. Bantwana bahle bakaThixo, akuyeki into yokuba ukuba ufuna ukuhamba ungahamba ngokuba imeko iyakuvumela, kodwa ngenxa yokuba lo mntu odibene naye apha endleleni ukuphethe ngendlela efanelekileyo, ibe nguwe okukhumbula isigqibo sakho. uRute bamnguni, ndiyaqiniseka noba ingangabhalwa pha, ndiyaqiniseka into yokuba ngoku wayilandela umyeni wakhe wayekhe wawathetha la mazwi, into yokuba ooThixo bakho iyaba ngooThixo bam. Ngokujika okanye ngokungabikho kukamyeni kwakhe ayitshintshi into yokuba ooThixo basemzini bakhe iyaba ngooThixo bakhe. Nkosi yami. Oh, bamnguni, amanye amakhosikazi wona ayakwazi ukuyigcina imizi yabo. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi lo mama usibonisa loo nto, into yokuba mna ndathatha isigqibo sibave nalapha ekuhlaleni. Omakhulu bantwana bahle bakaThixo besithi mna ndafika pha ndineminyaka ethile, ngoku ndiphelelwa ngamazinyo ngokuba ngoku ndandingena pha ndathatha isigqibo. Ingaba thina xa sithatha isigqibo sizawusijikela kusini na? Nkosi yami. Kodwa bazalwane, kwizigqibo eniza kuzithatha yanga ningathatha izigqibo nabantu abafana nomama uNaomi. Abanye abantu bayanyanzelwa kwisigqibo abesithathile, kuthiwa wena akhunjuzwe into yokuba unyanzelekile into yokuba ungahambi apha ngoba wathatha isigqibo. Abantu bahlukunyezwe ngenxa yezigqibo abazithathayo. Ewe. Kodwa ezinye izigqibo bazalwane, ezinye izigqibo zigxininiswa ngokuba unganyanzelwa ngaso, kodwa wena uzikhumbulele ngokuba unxulumelwano okanye ubudlelwane phakathi kwale ndawo kwakuthathwe izigqibo kuyo bubudlelwane obulungileyo. Bazalwane, kule nyanga kaTata uValentine, abantu bazalwane, kule nyanga kaValentine, kule nyanga bazalwane kuthiwa inyanga yothando. Abantu bazalwane bathatha izigqibo. Bantwana bahle bakaThixo, abanye mhlawumbi kule weekend bawumnguni ikhona indoda mhlawumbi eye yaguqa ngedolo. Mhlawumbi ke nokuba yondoda, mhlawumbi ukhona umuntu ongusisi oye waguqa ngedolo ecinga into yokuba leli lixesha lokuba abantu mabathathe izigqibo. Yanga bazalwane, izigqibo enizithathayo zingafikelela kula mazwi athethwe nguRute. Kwabazalwane, emakhayeni ethu bawumnguni asikhulisele into yokuba siphelele emakhayeni ethu, kodwa sikhulisele into yokuba xa siphuma phandle yanga singadibana nabantu esiza kuthatha izigqibo ezizawukhokelisela ekufeni.
Andazi ba umnguni into yokuba umyeni kaRute wayemphethe njani uRute, kodwa xa engekho lo mfo ngale mini uRute ingangathi uyaqinisekisa into yokuba le nto umyeni wam ndandiyivumela into yokuba ndizawuya emzini ndiyokwakha umzi ndisayithetha nangoku. Ingangathi abantu abavumeleneyo bangasigcina isigqibo ngenxa yesiphatho esiye basenze ngoku besaphilisana ngendlela. Awu. Ngethemba bazalwane kule nyanga kade uValentine, ngethemba bazalwane kule nyanga yothando ke, ngenxa yokuba yonke indawo bomnguni uzawufika indawo ibomvu, abantwana bahle bakaThixo, okanye uzawufika i-red and white, abantu bezama ukukhangela izinto ke. Asithethi ngabantu abazawuthetha ngamashwa abo, abantwana bahle bakaThixo, kodwa ke kule nyanga abantu baphekezelisa izinto ezimhlophe nezibomvu kuba becinga into yokuba uthando olu yinto ebekumela badibana nayo. Yangabazalwane xa nidibana nezonto ningaphelela kwizigqibo ezinje, bantwana bahle bakaThixo. Kunjalo nje nakuzenza ezo zigqibo, bantwana bahle bakaThixo, nifike kumhlaba ozawubangela nizigcine ezo zigqibo. YanguThixo anganisikelela bazalwane, yanguThixo anganiphatha kakuhle, yanguThixo angahamba kunye nani nabalingani benu uYesu Kristu ngoku naphakade. Amen.
bawo bawo. siza kuwe ke ngoku bawo. Ndifunda ke kundikhoyo Tata. waphendula uRude wathi sukundinyanzela usithi mandikushiye. Bawo sikule ndawo ke ubusoyicacisile nto qina ke nam ukulibazisa ndithethe oko ubusuthethile. Kodwa into endinqwenela mhlawumbi siphume sihamba nayo kunyaka okanye kule nkonzo sibheka okanye siqhubekeka nohambo oluya ku-2020 okanye elihamba ku-2026 yile ithi isigqibo osithathayo namhlanje singabenza okanye singabuchitha ubomi bakho. Kwelinye ixesha ke isigqibo osithathayo singakhangeleka ingangathi sisigqibo esibi ngoba uzobe usiya kwinto ongayaziyo. Ushiya leyo uyaziyo. Sibona apha amakhosikazi amathathu. Kukho ke le ncoko phakathi kwabo bebobathathu. Hayi mani bazalwane, shiyekani ngoku apha ngoba benize apha kakade ngaba bantu bangekhoyo ngoku. So alukho ulonwabo lwenu ngoku. Hambani. Kwaye alikho nethemba lokuba kuzophinda kube mnandi ebomini benu, ngoba nalowo unembewu akasekho, sekushiyeke mna ndedwa. Phofu nokuba ebekho nabebekho bawo beningazukwazi ukuthi nilinde de ayityala imbewu kum, nilinde bakhule babantu kwenzela ukuthi ndiphinde mna ndibe namadoda. So niyabona ukuba soze niphinde nonwabe. Shiyekana kule ntetho ke ithethwa kwabantu babini. Wakhangela omnye ukuba nabaya oodade bethu, nankuya umama, nanku utata, naziya izihlobo zam, nantsi into endikhule ndiyazi, naba oothixo bam, nazi nendlela endikhule ndizazi. Kungcono ke ndishiyeka apha nangona singaxabenanga. Kodwa into engaphaya endingayaziyo soze indonzakalise. Kodwa andikwazi ukuqhawula
imbeleko Nkosi yami. ndimke kule ndiyaziyo noba indlala kangakanani na kodwa Bawo. sendiqhelene nayo noba zizililo kangakanani na Nkosi yami. sendiqhelene nazo Yazazi. noba sendihlupheke ndakangakanani na Nkosi noba yami. ndihlukunyezwa kangakanani na Nkosi yami. sendiqhelene Ndiqhelile naloo loo nto nto. andikwazi yokuqala into entsha ngoku bantwana bahle bedinga ithi ibhayibhile emveni bana umhlawumbi eziconsiderishile ezo zinto zinjalo waqonda ukuthi hayi mani masuke ndithi bhabhayi ngoku wazirendarisha ke izinto zokuthi bhabhayi wamanga ugqiba waguquka kwasheka le ntombazana apha ithatha isigqibo engasaziyo ukuthi sizana ntoni bakhe bedinga yasithatha le ntombazana yasuka yathi nca bakhe bedinga yancamathela apha kulomama bazalwane ngoba umhlawumbi inazi izinto ezibonayo bakhe bedinga nangona sihlupheka umhlawumbi zikhona izinto azibonayo kuye ezinokuthi zimakhe zimenze umuntu kakade bakhe bedinga uthi ke lo muntu apho ufa khona mama bakhe bedinga nam ndizokufa khona abantu bakokwenu bakhe bedinga ngabasekhaya ethi loo nto mhlawumbi bakhe bedinga abantu abaphilayo bakhe bedinga nabantu abangaphiliyo ngabantu basekhaya iphinde ibe ngabantu bakokwenu okanye abo bantu banjalo iyakuba ngabantu basekhaya nam bakhe bedinga ithi ke loo nto bakhe bedinga ndithatha yonke into yakho bakhe bedinga ngoba zikhona izinto endizibonileyo apha kuwe umhlawumbi ezinokuthi zindakhe bakhe bedinga ezinokuthi zindomeleze ngexesha likaxakeka bakhe bedinga ezinokuthi ngexesha lokuthi ndityhafe bakhe bedinga zindithathe zindiqhube zindibhekise phambili ngoba zikhona izinto endizibonileyo pha kuwe ewe andinokuyazi into endilindileyo ngaphambili bakhe bedinga kodwa ndibona nje abantu bakokwenu nothixo wakho nothixo bakokwenu ukuthi bayakwazi ukuthi bamgcine umntu bakhe bedinga bayakwazi ukuthi bahambe nomntu esezweni elingokokolo kwabo bahambe bamomeleze ngexesha lokuthi kugevezele amadolo ngoko ke sokundibongoza uthi bana mandijike ngoba isigqibo endisithathileyo sendisithathile ke othixo bakho iyakuba ngothixo bam bakhe bedinga abantu bakokwenu iyaba ngabantu bam nam bakhe bedinga apho ufa khona nam ndiyofa khona asesigqibo endisithathe nonyana wakho ndiyasiphinda ngoku ndisihlaziye ngexesha lokuthi ubandezeleke wena andikwazi ukuthi ndikushiye apha ngexesha lokuthi undidinge ngalo bakhe bedinga andikwazi ukuthi ndikushiye apha bathatha uhambo ke abheke phambili bakhe bedinga umhlawumbi nawe bakhe bedinga zikhona izinto ezithi shiya i-comfort zone yakho zikhona imbeko ezithi shiya le nto uyaziyo ekhaya zikhona izinto ezithi bana phuma ngoku uflathela ikhaya kodwa into ongayaziyo ikubangela ixhala umhlawumbi ufanele lo mzalwane wesibini ungafuni ukugungqa ungafuni ukuthi usuke uqhawule imbeleko yasekhaya kodwa namhlanje sizokuqhawulisa imbeleko yasekhaya sizowuthi suka kwezi zinto uzaziyo ubheke phambili umhlawumbi impumelelo yakho ayikho kokwenu bakhe bedinga umhlawumbi izinto zakho azikho kokwenu kodwa funeka uthathe isigqibo asithi bana ndakufa apho ufa khona abantu bakokwenu iyakuba ngabantu bam bakhe bedinga othixo bakho bakhe bedinga iyakuba ngothixo bam iqala indlela yakho ivululeke iqala indlela yakho ixombululeke bakhe bedinga ngoba
uthatha isigqibo asinokubonakala ngoku isigqibo mhlawumbi asithathayo kodwa ekuhambeni kwethuba kakubhikithwa intsimbi bedinga umhlawumbi bazofika apho hazi bedinga umhlawumbi impendulo zakho zingaphesheya apho emveni bona uthatha isigqibo ngoba izigqibo eziyempumelelweni ewe bawo ayizozigqiba zilula bawo ngoba yayazi ekhaya ukuba xa kungekho ukutya sizobhatanisa bantu bedinga sibhatanise sidibanise lena naleya kuphume into etyiwayo ngabantu bakhona omelwane bantu bedinga ubana basincede yayazi ukuthi bedinga ndizoya entsimini kabani bantu bedinga nokuba mhlawumbi ndingene ngasemva kodwa ndiza kufumana ukutya phayana bantu bedinga kodwa kwilizwe ongalaziyo bantu bedinga uza kwazi phi amaqhinga okuthi ufumana ukutya khona bantu bedinga akhona mntu uzalana naye apha bantu bedinga awazi nalo mntu lona bantu bedinga uza kuhamba naye akazi ukufika akujikela kule ndawo yakuyo kodwa sezikhona ezo zinto zinjalo bantu bedinga sezikhona ezo zinto bantu bedinga zibaleka engqondweni yakho abanye abantu ngoku bafuna ukutshintsha iprovince bantu bedinga ayiyazi ukuthi xa ndidibana umhlawumbi namaswati xa ndidibana namatshona bantu bedinga aza kunditreata njani ilanguage izokufika ibe njani bantu bedinga iculture iza kufika ibe njani bantu bedinga abanye abantu bedinga bafuna ukutshintsha ipromotion okanye bafuna ipromotion bantu bedinga ikhona nangoku seyizophelelwa mzalwane bantu bedinga sizowuthi namhlanje thatha isigqibo bedinga kwenzela ukuthi uzowutshintsha ubomi bakho soze butshintshe ubomi bakho ewe bedinga ubabonile benokuneza abantu ebebekwe nguThixo phambi kwakho bedinga loo nto ikubangela ukuthi mawube nekhala loo nto ikubangela ukuthi mawube nedyudyu kodwa uThixo bedinga uhamba naye bedinga unamandla kulale ngxaki uyoyikayo wena bedinga abanye abantu bedinga bafuna ukuthenga izindlu ezinhle bedinga bafuna ukuthenga izindlu ezintsha kodwa banento ethi amagqwirha azanda ukulandela ngakumbi ohili bazafuna ukundonzakalisa bedinga athatha omnye umntu bedinga ndinayo umzekelo othi ubani wayeyithengile indlu bedinga kodwa zange ayingene bedinga abanye bafuna ukuthenga imoto ezintsha bedinga ashibona ndayazi ubana imoto lena wayithenga ubani wasuka yalingcwaba lakhe bedinga kodwa injalo loo nto ukuze uprogress ebomini bedinga funeka zibe khona irisk ozithathayo ebomini bedinga funeka libe khona inyawo oyithathayo okanye ichoice oyithathayo ungathembeli kwezinto uzibonayo kodwa phambi kwakho kodwa uthembele kwinceba kaYehova ezothi ikuprovide emveni bana uthatha isigqibo bedinga sizothi soka kule ndawo ulele kuyo bedinga ngoba inceba kaThixo ikulinde kwaBhoazi bazalwane bam sizothi soka kule ndawo uhleli kuyo inceba ikulinde entsimini bedinga sizothi soka kule ndawo kuyo inceba kaThixo ikulinde lantsimi uzobhikika kuyo bedinga kwenzela ukuthi usinde abantu abaninzi ngawe usinde abantu abaninzi soze uyibone kakuhle iprovision kaThixo soze uyibone kakuhle inceba kaThixo usaxhase ngabantu soze bedinga uyibone kakuhle inceba kaThixo usathi mama tata asabela utata funeka ngamanye amathuba ukhe ubeqelele kube bazali bakho kwenzela ukuthi ubomi bukuthwaxa uthi ufuna umfonela utata umama ungakwazi umfonela bana bakhe bedinga
bafethinga sizawuthi namhlanje thatha istepu sobukroti ubheke phambili bafethinga ungafani bafethinga nabamama okanye la mama wayehleli bafethinga esonzakala bafethinga emane ebona uMaria bafethinga ezulazula bafethinga athi bana awukhathali basenze ihlobo ndibulaleka mna bafethinga ukulungiselela ukutya kanti sisigqibo asithathileyo mhlawumbi uthuka abanye abantu uthi bazenze bhetere bafethinga mhlawumbi uthuka abanye abantu uthi bathwele namhlanje mhlawumbi uthuka abanye abantu uthi ababazi abantu abangamahlwembu kanti nawe unayo potential yokuthi undinge ubheke phambili ingxaki yakho usazibophelele bafethinga usazibophelele bafethinga ngembeleko yekhaya usazibophelele ngembeleko bafethinga yezinto ozaziyo uyikuqhawula lento uyaziyo kwenzela ukuthi uThixo azokubonisa ukuthi unguThixo bomini bakho bafethinga masambeni ke singena ku-2025 bafethinga sithatha izigqibo ezisenza ukuthi sibe uncomfortable esisenza izigqibo bafethinga sithathe izigqibo ezizosibangela ukuthi sibe noloyiko ngoba asiyazi kakade into enongomso bafethinga kodwa izigqibo esijongene nazo kumele ukuthi sizithathe kwenzela ukuthi ubomi bethu butshintshe bazalwane anguThixo asisikelele asithamsanqelise sisathatha izigqibo namhlanje kwenzela ukuthi ubomi bethu buzokwazi ukuthi butshintshe ngomso ngoKristu Nkosi yethu amen.
bawo Bawo. masinikele ke bawo. Bawo man, siyacela ni subscribe abangaka-subscribe, ni like abangalikeyo, ni shirishe abangashirishiyo. Lokhu ungekacofi notification bell kwenzela uba izomkhumbuza icawe abantu abangacawiyo acofe i-notification bell. Uba ukhomenti awunokugqithwa ngumntu uqala ufika man, akhomente kuqala kunawe. Siyabulisa ke eRhini, uxelele mzalwane nabanye aba bantu bapha eRhini ukubana icawe yabantu abangacawiyo iyaqhuba apha ku-YouTube. Kwiindawo ke esihamba kuzo ingabe kuphaneni kuthe kuphi elwimini osiphi? Pha eMbarheni, pha Elwimini akutsho mna ke kutsho lo mzalwane pha eChokweni. phaa echukwini kutsho lo mzalwane. Yabo la magama aza naye, ningandifaki kuloo nto mna. Ezirenkini uba sitya iqadidi phayana neminqambula nezinye ke izinto ezityiwayo phaya erenkini. Ungatsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku-YouTube. Ngexesha ke lo mzalwane wakabonani ngamanye amathuba ke uyawumane shem umbhaqa ehamba nam. Bazalwane ndingalibala ukuthi happy Valentine. Kuba ndinifuna ukuthi happy Valentine kubo pha kwi-comments. Mhlawumbi ke ngenye imini bayaze bayibone into yokuba wabacinga ngexesha abebengacinga ngalo. Ngoba kukho abantu abakhala ngamashwa apha phandle. Bawo sizilile man thina. Dada. Sizilile bawo. Dada. Sicela ngeValentine. Hayi bawo. Hayi. Sizilile man thina Hayi bawo. bawo. Abantu ngolosithathu bawo, ngolosithathu yi-Ash Wednesday. bawo Icawe yothuthuba bawo kuba singena kwinkonzo yelente bawo. bawo eyona ibalulekileyo kuba apha elifini wonwabe. Bawo sonwaba phakaJesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bawo masivale bawo. Masivale bawo. Fefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya ingcwele bungahlala kuthi sonke ithi buyinkosi ngoku naphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba kangoye ecaweni lecawa ungoyena mntu ebesiyanzele yena. Ukuba buyile ecaweni lecawa besiyanzele wena. Ukuba buvalentine happy Valentine. Ukuba khange uvalentine uThixo uyakuba iValentine yakho. Masibulele kumntu wonke ke oye wasibukela kwade kwale thuba bazalwane. Kwindawo zonke enina simamela nikuzo bazalwane. Sibulele kumntu wonke osibukeleyo osimameleyo kuzo zonke indawo enisibukele nesimamele nikuzo. Icawa yabantu abangacawiyo iyabuya kule veki zayo entsimbi yesihlanu. Igama lam ke ibe nguSihle Bonani. Ndikahambe ndedwa ndihamba noAnele wakamnguni. Enkosi kakhulu bazalwane. Le yicawa yabantu Abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda Thixo thanda zikayi babayeni. Babayeni. Hallelujah. Hallelujah. Papa yun, Papa yun, Papa yun.